Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, la sigejap bengket me kita ku bas pekan penatalayanen i bas wari si pepituken. E maka, isikapken kami i jenda suplemenna man banta, i ja pe kita ringan, gelahna banci kita tole erlajar kerna Kata Dibata i bas penutupen pekan penatalayanen, wari si pepituken. Invokasio si enggo isikapken man banta ibuat i bas Matius 5 ayat 13. Matius 5 ayat 13 isingetken jenda, "Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak." Jadi, i jenda iandingken maka kegeluhenta enda bali ras sira, sira e labo perlu mbue me bage, tapi bisa membawa pengaruh ntah pe rasa nandangi jelma si deban. Perpulungen ni Tuhan, i bas invokasionta jenda Matius 5 ayat 13, bagi sira si seh kal perluna guna pangan. Jadi, adina sinehen, nggule kita umpamana sada kilo si tasakken daging e, labo perlu sada kilo ka sirana me bage. Sedikit tetapi membawa rasa. Kehadirenta pe bage kang. Sitik pe kita, tapi kehadirenta e ernanam min man jelma si deban. Bage ka pe, kam, ertina jenda bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage ka pe kam nandangi kerina manusia. Seperti garam yang sangat diperlukan untuk makanan, begitu jugalah kehadiran kita bagi manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi, sira e lanai erguna. Jadi, enda pe iandingken man banta makana adina, i tengah-tengah kegeluhenta enda, kehadiran kita tidak lagi berguna bagi orang lain, enda, mon-mon banci menjadi batu sandungan di satu pihak, ntah pe di satu sisi. Tapi adi ipernehen kami ka, enda tergantung jelmana ka nge enda bage. Sebabna banci ka nge mon-mon, siakap nge sira e lanai erguna, tapi situhuna erguna nge. Mati rasa. E maka kita janganlah menjadi orang Kristen yang mati rasa, me bage. Lit ka nge deba jelma enda ndu lanai kin ernanam dilahna, la tehna masin ras meser, sudah hambar rasanya bage dilah enda. Jadi, lit ka nge kalak Kristen pe mon-mon enggo mati rasa penggejapenna. Uga pe si reh mberitaken Firman e, enggo mati rasa ia, lanai akapna ernanam. Jadi, enda tergantung nge enda ku bas jelmana. Ertina, ngerana i jenda kerna sira, sada lebe, sira e berguna bagi orang lain. Si peduaken, tergantung orang yang mempergunaken sira e. Sebab lit ka deba jelma enda ndu masin kin atena rusur gulenna. Kita pe penggunan sira di rumah kita aja masing-masing, me bage. Beda-beda kita enda. Lit deba ndauh denga kal pe sirana, enggo akapna pas. Bage ka nge pe mon-mon kerna kehadiran orang lain bagi kita. Ntah pe kehadirenta bagi orang lain. Deba sitik saja pe ban mehuli enggo akapna ernanam, deba mbue pe ban lalap, la akapna la ernanam-ernanam, jangan-jangan dia sudah menjadi orang yang mati rasa secara kiniteken. E maka kita pe selaku kalak Kristen isingetken, ola min kita menjadi kalak Kristen si mati rasa, si lanai lit penggejapen masin meser, melas, mbergeh i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi maunya bisalah membedakan mana yang asin, mana yang hambar. Jadi, bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Kehadiran kita, aku percaya kerina kita manusia enda, sejahat-jahatna manusia, pasti dia memiliki sisi positif. Dan sebaik-baiknya manusia, pasti dia memiliki sada hal lah gia, sisi negatif. Tapi tugasta melihat sisi positif orang lain. Kita pe bage kang belajar selalu untuk memperbanyak hal-hal positif dari hidup kita. Labo ka ate-ateta ka, "Ia adi enggo mbue kuban, ban kalah sada ka dosa." Tidak begitu. Tapi labo lit manusia enda sempurna. Mungkin satu hal ada kekurangannya, tapi ula ka kari buen ka kekuranganta ka sang kelebihenta me bage. Jadi i jenda me erlajar kita bagi sira si seh kal perluna guna pangan, begitulah kehadiran kita itu maunya membawa rasalah bagi orang lain. La saja bagi keluarga, la saja bagi teman-teman sada kiniteken, tapi kepada semua manusia, katakenna jenda. Bage pe kam nandangi kerina manusia. Jadi kerina manusia enda tidak dibatasi dengan suku, tidak dibatasi dengan agama, tidak dibatasi dengan wilayah, tapi kehadiran kita berguna bagi semua manusia. Sabap banci saja cocok i bas si A, bas si B lang. Jadi apakah ketika i bas si A, kita cocok, bas si B kita la cocok, kita berubah, berubah rasa kita? Tidak, itu tergantung orang yang menggunakannya juga. Jadi i jenda me kita selaku kalak Kristen harus metenget ras megermet. Gelahna banci kehadirenta e, Pasti ada gunanya, bagi orang-orang tertentu pasti berguna. E maka, lalap kita erlumba kita guna mpebue biak positif, gelah tuhu-tuhu kehadirenta enda sitik lah gia, sada hal lah gia silakuken, tapi itu adalah hal yang positif. Sada lah gia silakuken, tapi erguna. Ula kari mbue siban, tapi JTP, sudah JTP, jingkat terpaipai. Mbue nge memang dahin e sidahiken, sada pe la rorat, sada pe la erduru. Sada lah gia dahin e sidahiken, tapi rorat min. Sada lah gia sidahiken dahin e, tapi erguna min, ernanam min man jelma si deban. Ola kari mbue sikuiti dahin e, tapi sada pe la ernanam man kalak. Kenapa? Karena melakukannya tidak dengan sepenuh hati. Bengket kita ku bas ogenta i jenda. Jadi, Ogenta i bas Ester 10 ayat 1 seh 3. I bas ayat 3 siidah maka Mordekai, kalak Jahudi e, pangkatna meganjang. Kerina senina-seninana kalak Jahudi mehamat ras erngena ate man Mordekai. I jenda sesama kalak Jahudi ia, lit biak si hamaten, si ergan ras si kelengen. Kita pe min bage ka. La pe kita sada suku, Sipebuelah biak si hamaten, si ergan ras si kelengen, apalagi bas gereja enda. Adi kita pe sapih-sapih jemaat e labo si ergan, kita pe serayan Tuhan e labo sapih-sapih si ergan, si kelengen, si hamaten, apalagi orang lain. E maka sibenaken bas kita nari. Apalagi kita selaku hamba Tuhan. Pandita, pertua, diaken, mari kita si ergan sada ras si deban. E maka banci sibereken contoh man jemaat e bagenda si ergan, si hamaten. Bage pe, si kelengen, si hamaten nina dahndu bisa menghargai kelebihan orang lain dan bisa mengingatkan kekurangan orang lain. Labo ka kari erkiteken mehamat, kalimbubu kelian, tapi segereja salah pe ia, erlua-lua pe ia, bela, labo bage maksudna mehamat. Tapi si hamaten nina, si ergan kita menghormati kelebihan orang lain, janah banci mpersingeti kesalahen jelma si deban, e me, i jenda maksudna, si hamaten, si ergan. Jadi saling menghargai, tidak dilihat dari jabatannya, siapa pun dia, saling menghargai di tengah-tengah gereja. Si kelengen. Kita mengasihi orang lain, bukan karena orang lain terlebih dahulu mengasihi kita. Kita ngkelengi jelma si deban erkiteken Tuhan Yesus enggo leben ngkelengi kita. Karena Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita, e maka tugasta pe ngkelengi sesamanta manusia. Jadi i jenda siidah makana Mordekai selaku kalak Jahudi enda, kerina senina-seninana kalak Jahudi mehamat, erngena ate man bana. Lit biak si hamaten, si ergan ras si kelengen sesama sada suku pe. Kita pe bage ka. Ola ka kari kita sipandang puncuten kita rusur. Sapih-sapih kita serayan, sapih-sapih kita perpulungen. Kita pe serayan sipandang rusur perpulungenta, perpulungen pe paling ini serayanna, labo si hamaten. Tapi si ergan saling menopang, saling melihat kelebihan orang lain. I bas kekurangan temanta, pang ka kita mpersingetisa. Ola kari erkiteken hamatna kita, salah pe temanta, nangko pe ia sinik kita, rubat pe ia sinik. Labo ia si ergan ras si hamaten bage. Jadi, sipeduaken jenda Mordekai erdahin guna kiniulin bangsana bage pe kerina kesusuren bangsana. Mordekai tidak memikirkan diri sendiri, tetapi memikirkan orang banyak juga. I bas Mordekai iangkat jadi kalak si erkuasa, ia ernanam man bangsana, membawa pengaruh yang positif. Kita pe min bage ka. Ketika kita memiliki jabatan, harusna min kita pe membawa pengaruh yang positif nandangi jelma si nterem. Ketika kita memiliki jabatan, labo berarti kita e ate-ateta. Tapi ketika kita memiliki jabatan, kita bisa mengasihi, memikirkan kebutuhan orang banyak. Labo memikirkan kebutuhanta saja, la memikirkan dirinta saja, tapi memikirkan jelma si nterem. Khotbahta jenda, Kolose 4 ayat 7 seh 18. Ayat 12 isingetken, "Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus." Jadi tutus i jenda, tutus ertina lit keinginen si megegeh, berjuang, ntah pe berusaha dengan keras i bas pertoton. Kalak si tek i bas padan si mbaru labo hanya tutus i bas pertoton, tapi erpala-pala alu pemindon-pemindon si megenggeng. Kalak si erkiniteken la hanya tutus i bas pertoton, tapi sabar megenggeng ia nimai jawapen pertotonna e. La hanya tutus i bas pertoton, tapi megenggeng ras sabar ia nimai jawapen pertotonna. Enda me kalak si tutus i bas erkiniteken. Langa pe ijawab Tuhan pertotonna, langa pe ibereken Tuhan jawapenna, lalap setia, lalap megenggeng, tutus i bas pertoton. La hanya tutus, tapi megenggeng pe, sabar ia. Erpala-pala ia megenggeng lalap. Tidak ragu, tidak kuatir akan kuasa Tuhan. Jadi enda pe isingetken man banta maka kalak si erkiniteken nandangi Kristus, megenggeng ia bas pertoton, setep-tep wari, termasuk pe keperlun keluarga, keperlun-keperlun gereja, bage pe keperlun-keperlun si butuhken kita bas kegeluhenta. I jenda pe iajuk kita maka kita harus ertoto alu tutus, janah ngangkai maka i bas perbebenta pe kita selaku anak-anak Dibata, tetap nge Dibata erdahin guna nampati kita. Erbage-bage perbebenta mungkin enda. I ja pe kita ringan, i kota semi kota, i kuta. Di mana pun kita yang mendengarkan firman enda, mungkin erbage-bage perbebenta, lit pinakit, lit ka perbebenta kesusahan ekonomi, anak-anak langa erjabu, langa jumpa tuah, langa jumpa jodoh anak-anak. Tapi satu hal yang diingatkan bagi kita, Dibata tetap erdahin nampati anak-anakNa si megegeh ras megenggeng i bas kiniteken bage pe pertoton. Dibata tetap erdahin nampati kita. E maka ayat 16 isingetken i bas khotbahta, Kolose 4:16. Kenca iogendu surat enda, usahakenlah maka iogeken man perpulungen Laodikea. Surat-surat Paulus ioge alu sora megang, nandangi jemaat asum ia pulung ras-ras. Kenca ngaloken surat enda, maka kemungkinen kalak Kristen i Kolose erbahan sada tulisen nandangi ia pribadi janah ikirimna pe surat man jemaat si ndeher ras ia. Surat si ibereken man jemaat Laodikea banci jadi surat si ibereken man Epesus. Jadi, i bas tafsiren ayat 16 enda isingetken makana surat-surat Paulus ioge enda alu sora megang nandangi jemaat asum ia pulung ras-ras. Kai maka megang ban gelah kerina megisa. Sabap idah dulu ka lit mik, dulu ka lit speaker me bage. Megang iogeken asum ia pulung ras-ras. Jadi perlu kal kita pe sibudayakenlah hal-hal yang penting, hal-hal keimanan icakapken alu ras-ras. Ola, "Yah, bage kuakap, bage kuakap." Megati kap kita nuriken penggejapen, situhuna labo penggejapen situriken kita ndai, tapi gejap-gejapen me bage. Sabap adi penggejapen ndu kesaksian iman, pengalaman iman tentang Kata Dibata ndai. Tapi mun kita gejap-gejapen, lo penggejapen. Jadi jenda me singetken man banta maka iogeken surat Paulus enda asum ia pulung ras-ras alu sora si megang, supaya semua mendengar. Makana iogeken, berikan penjelasan. Kita pe bage kang. La ola kari kita rusur, la kita neje umpamana i bas kepulungen-kepulungen iogeken sada-sada hal keputusen, kita ka si ngonggari bage. Jadi perlu kal kita erlajar bagi kai si ilakuken jenda bas ayat 16 i bas tafsirenna. Kenca iogendu surat enda, usahakenlah makana iogeken man perpulungen Laodikea. Surat-surat Paulus ioge alu sora megang nandangi jemaat asum ia pulung ras-ras, asum ras-ras ia pulung enda iogeken. La sada-sada. Jadi memang perlulah persekutuan itu, ya. La ola kari i rumah pe banci nge kuoge pustaka, banci. I ja kal pe banci. Tapi alangkah baiknya ketika kita bersama-sama membahas firman Tuhan, mendengar firman Tuhan itu, membaca, merenungkannya bersama-sama. Perlu kita bersekutu, me bage. E maka i bas kita sharing, i je lit pemahamenta si ras-ras. Jadi lanai kuakap-kuakap, tapi ada satu kesimpulan yang kita dapatkan ketika kita berkumpul bersama-sama. Banyak yang memberikan kesaksian. Jadi kesaksian enda pengalaman iman kita bersama dengan firman Tuhan. Ndai nge pengalaman imanta sesuai ras firman Tuhan e. Labo ka lari rusur situriken kita. Temana ndai kerna kesembuhan penyakit, enggo lari kerna sakit hati umpamana. Jadi, dendu bede. Padahal kesembuhan penyakit, bagaimana pengalaman iman kita? Pernah nggak kita mengalami pengalaman ketika kita sakit, kita merasakan Tuhan menolong kita? Tah ikataken bas dokter nari, "Kam enggo parah penyakitndu e." Tapi ada mujizat yang Tuhan berikan, ternyata tidak parah seperti yang disampaikan umpamana bage. Enda pengalaman iman tentang kesembuhan penyakit. Jadi, em perluna kita berkumpul bersama-sama, membahas, merenungkan, dan mendengarkan firman Tuhan. Gelahna banci sada pemahamenta kerna Kata Dibata e. Jadi, enggo lit pengalaman iman kita tentang sada hal. Artina pengalaman iman, pengalaman rohani enda berbeda-beda me bage. Berbeda-beda. Jadi jenda isingetken i bas ayat 16 ndai makana, asum ia pulung ras-ras, enda iogeken alu sora megang, gelah kerina megisa. Ka kita pe perlu metinggel kerna Kata Dibata. Ula kari kita ngelasi begi, la, megati kap mun bage den ntah umpamana bas dua syafaat. Enggo ditutukendu pangan e nina. La mungkin begisa, pala enggo megang di si ertoto e bage. Berarti la je ukur. Jadi perlu i jenda alu sora si megang gelahna banci tidak terdengar suara-suara yang lain, tapi fokus kepada orang yang membacakan firman Tuhan i jenda. Maka asum ia pulung ras-ras, iogeken alu sora si megang, supaya semua mendengarnya, semua memahaminya. Janah tidak terganggu dengan suara-suara yang lain, tapi fokus kepada pembacaan firman Tuhan. Ayat 18. Alu tanku kusuratken kata pendungi enda. Kidekah Paulus itahan i Roma, si pemenana ia nulis surat man Kolose, Pilemon, Epesus ras Pilipi. Aminna pe ia itahan i bas penjara alu labo adil, dia ditahan labo erkiteken salahna, janah lit dekahna lebih 4 tahun ia i penjara. Adi siperdiateken, maka surat-surat si ibahan Paulus asum ia i penjara pe, surat-surat si ibahanna e dem alu pengataken bujur, dem alu perkuah ate, keriahen ukur bage pe kekelengen. Rasul Paulus ketika dalam penjara pe, Paulus dalam penjara, ngasup denga nulisken surat. Surat pengataken bujur, surat perkuah ate, surat keriahen, bage pe surat kekelengen. Kita enda kap ndu labo tading bas penjara me bage. Kita tinggal di dalam dunia yang bebas. Enggo nge kita ngasup ngataken bujur setep-tep wari? Enggo nge kita ngasup nehken perkuah ate setep-tep wari? Enggo nge kita nggeluh i bas keriahen setep-tep wari? Enggo nge kita nggeluh alu dem kekelengen setep-tep wari? Banci kita erlajar arah kegeluhen Paulus. Paulus dalam penjara masih sanggup mengucap syukur. Kita enda sehat, lit ka senta, lit ka pekerjanta, lit tiap bulan sialoken, e pe mun la kita ngasup ngataken bujur, mengeluh lalap. La kin kap ndu lebih nge kal kita sekalak ipenjaraken ndai me bage. Jadi belajar kita, Rasul Paulus, Paulus ketika dia di dalam penjara, Paulus enda bas penjara pe ia. Tulisna surat kerna pengataken bujur, perkuah ate, perkuah ate i bas Tuhan nari. Bage pe kerna keriahen ukur, keriahen ukur erkiteken persadanna ras Kristus. Yang membuat kita bahagia bukan orang lain. Yang membuat kita bahagia bukan situasi. Yang membuat kita bahagia bukanlah orang-orang terdekat kita. Tapi yang membuat kita bahagia, persadanta ras Kristus erbahanca kita ndatken kebahagiaan i tengah-tengah kegeluhenta. Temata, gereja si ernanam. Kehadiran gereja secara pribadi bage pe kelompok ernanam min man jelma si deban. Gereja bukan gedungnya, tapi orangnya. Kita secara pribadi, gereja enda ernanam min man jelma si deban. Bage pe secara kelompok, keseluruhan. I ja pajek gedung gereja ntah mun ernanam man warga sekitar kita me bage. Bagi sira lagi yang mbue tapi iperluken, bage pe kita min, aminna sitik pe, tapi iperluken min kita i bas sada-sada hal. Kehadiran kita meriah min akap kalak. Ola kari i je kita enggo gulut ukur kalak, ih, enda go api sekeleng enggo kam gerupuh adi je kene. Sekeleng enggo kam latih adi je kene. Tapi maunya kehadiran kita membawa dampak positif, adi je kari ia. Enggo me kari erlayas kerina. Adi je kari ia, labo lit si gejek-gejek. Adi je kari ia enggo aman. Ola kari ia adi reh kin bapa si anu ndai enggo kam kari gejek. Adi reh kin nande si anu ndai enggo kam kari ribut. Perlu kita rukur ya. Kehadiran kita seperti siralah membawa dampak positif. Janah labo perlu sisirami sira gelah olanai masin. Mbuesa kari siban launa. Jadi, ola kari ketika orang lain sudah bisa menjadi garam bagi sekitar kita, mbue siban lau, gelahna olanai masin sirana ndai. Ertina, jangan kita memadamkan api orang lain. Jangan kita melemahkan orang yang punya talenta dan bakat. Jangan kita menghancurkan kelebihan-kelebihan orang lain. Tapi biarlah kehadiran garam yang ada sekitar kita pe, sipelihara garam e, gelah ernanam man banta, kita pe ernanam man jelma si deban. Jadi kehadiran kita membawa dampak positif, lit perubahan. Ola kari kami bage gelgel, bage gelgel. Orang yang tidak mau berubah, Orang yang sudah mati rasa sebenarnya itu secara iman. Tapi kalak si nggejapken si reh ernanam man bana, dia mau berubah, mau menerima perubahan, mau menerima perkembangan sesuai ras sura-sura Tuhan. Jadi jenda siidah makana, Bagi sira la gia mbue tapi iperluken bage pe kita min aminna sitik tapi iperluken min kita. Kehadiran kita membawa rasa yang baik. E makana jelma si deban pe ngejapken kehadiran Tuhan lewat kehadiran kita. Orang lain tahu, "Oh, bagenda kepeken kalak si enggo nandai Tuhan e, la pe kami sada kiniteken sampatina kami." La pe sada suku kami, perhatikenna kami. Jadi, kita enda kehadiranta kepada semua manusia si la pe itandai kita, bergunalah min kita man bana. Bagi Mordekai si peduli man bangsana, mari pe kita peduli man jelma si deban, apalagi man bangsanta enda i ja kita tading, man warga gerejanta si ras kita sada perpulungen. Man sangkep nggeluhta, man kutanta, di mana kita dibuang, biarlah kita situ menjadi berkat. Di mana kita diutus, di mana kita ditempatkan, banci min kita je ernanam. La gia mbue kalak si ngejapkenca sada lah gia ernanam man bana. Labo kap perlu mbue me bage, sitik lah gia. Tapi ada orang yang merasakan kehadiran kita. Lo banci kerina kal bage. Nggak mesti semua orang yang bisa merasakan, tapi sitik lah gia banci gejapkenna kehadiran kita. Karena tidak ada manusia yang sempurna. Kita pe bage kang. Labo banci kalak bagi sura-surata 100%. E makana i bas kekurangen temanta e situtupi, i bas kelebihen temanta e kada sialoken, gelahna banci kelebihen e memotivasi kita, kekurangen e siajar-ajaren ka kita sada si debanna. Paulus i bas penjara pe, dia tetap berkarya. Apalagi kita si tading i bas lingkungan yang bebas ini, berkaryalah i tengah-tengah kegeluhenta. Sue ras temata, gereja si ernanam, gereja yang berkarya. Gereja si ernanam, gereja yang bekerja. Gereja si ernanam, gereja yang tidak tinggal diam. Ola rutinitasta lalap ku gereja, PJJ, PA Moria Mamre, Saitun, KKR, Permata. Jangan. Maunya adalah pelayanan pelepasan. Tim doa. Me bage. Tim konseling pastoral. Tim perkunjungan rumah tangga. Gereja ia si ernanam, gereja yang mengikuti perkembangan. Gereja si ernanam, gereja yang mau berubah. Gereja si ernanam, gereja si banci jadi berkat, la saja man jematna tapi pe man jelma si deban, apalagi ku lingkungan sekitar. Kita tading umpamana di lingkungan sekitarta si labo kalak Kristen, ernanamlah min kita. Ola ka kari motong biang, motong babi kita lalap sekitarta e, la sada kiniteken ras kita e labo gereja si ernanam. Tapi kai? Gereja si banci kataken, gereja yang tidak menghargai orang lain. Maka jadilah gereja si ernanam, menghargai si beda keyakinan kita, menghargai, beda suku, saling menghargai. Beda aliran-aliran gereja kita. Saling menghargai. Gereja si ernanam ngasup ngergai kelebihen kalak si deban, bage pe ngasup mengingatkan kekurangen jelma si deban. Gereja si ernanam, gereja si nggit muat bagin i bas dahin-dahin si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. Amin.